Masu ni da sa vale ni Kalou. E sogoti vei keimami ko vuravura, ni dolavi lomalagi vei keimami, me ceguvi keimami na Yalomuni na Yalo Tabu, me rawa ni keimami dabe, keimami vakarorogo tu ga vei kemuni. Keimami kerea mo ni vosota na neimami dui malumalumu kece ga, ka vakasavasavataki keimami tu ga ena nomuni dra talei. Na vukumuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yaco tu ga me neimami iVakabula. 34 ni Same, na tikina e 7 kei na 8 e kaya: Na agilosi i Jiova sa dau tiko vakavolivolita ga era sa rerevaki koya, ka sa vakabulai ira. Dou tovolea mada ka raica na nona yalovinaka ko Jiova, sa kalougata na tamata sa dau vakararavi ki vua. Na rarama ni daunisame 34. Au cavuta na noqu veikidavaki, loma ni vuvale, veitalatala qase, na loma ni wasewase levu oqo ko Suva, veitokani, cakacaka ena loma ni Centenary, tuirara ni kena veimatasaga, loma ni matavuvale duidui, kau kidavaki tale tu ga na biau livaliva e curu voli kata voli na noda veitokani ena mataka nikua. Ka da vakavinavinaka ni da raica na nona yalovinaka ko Jiova. Lako curumi vavinaka na loma ni macawa, duidui sara tu na itavi eda veiqaravi kina. Ia da vakavinavinaka ni da kalougata, ni da vakararavi tu ga vei Jiova ena mataka nikua. Tomani ka vakuri na noda veitorovi vakayalo ena mataka nikua. Ke sa kune na ika91 ni sere, eda sa sureti meda tucake, meda lagasere vakadomoilevu ki vua na noda Kalou. Sa cabe vua na Kalou ena noda masu. Meda sa masu mada. Keimami seretaka na nomuni sa Tui dokai. Keimami seretaki kemuni ni sa nomuni ka lomalagi kei na vuravura e ra. Keimami seretaki kemuni ni sei kemuni ga na daunilewa ka dauniveibuli tiko ga. Keimami seretaki kemuni ni sa nodra Tui na veitui kece ga, ka nodra Turaga na veituraga kece ga. Keimami seretaki kemuni sa kilikili ka dokai vei keimami, me keimami rokovi kemuni ka dokai kemuni. Ni sa Kalou vakai kemuni ga na neimami Kalou. Sa sega ni dua na Kalou sa tautauvata kei kemuni. Keimami sa cabe ki vei kemuni na itiotio sauvaki mai lomalagi. Keimami cabe vei kemuni ni neimami bula sa vu ga mai vei kemuni. Keimami cabe vei kemuni ena yalo rokovi kei na yalo e vakavinavinaka vei kemuni. Ni ko ni vakauti keimami mai ena mataka nikua, me keimami tiko na nomuni vale, me keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakamolimoli vei kemuni ni keimami vakila na neimami bula, na neimami kaukauwa, na neimami vuvale, na itavi duidui ni kacivi keimami kina. Sega na neimami kaukauwa vakatamata. Ia sa mai vei kemuni na Kalou levu na vu ni kaukauwa levu, na vu ni bula, na irairai ni siga nikua sa vakatakila na nomuni loloma, na nomuni lagilagi kei na nomuni serau. Sa ono na siga keimami cakacaka voli kina. Ia na ikavitu ni siga keimami sa tiko na nomuni vale. Sa siga ni vakatatabu vei keimami me keimami sa dau curu ki na nomuni vale. Na vale o ni kainaka vei Solomoni me tara na vale. Na vale oqo ni sa vakatabuya oti tu. Ni sa tikotiko ga kina na matamuni kei na lomamuni. Kei cabe vei kemuni ni keimami vakila ni keimami tamata bula druka. Keimami cabe vei kemuni ni keimami kila ni keimami vesuki tu ena bobula tu ena ivalavala ca. Na ca ni lomai keimami, na vakanananu ni yaloi keimami. Keimami talaidredre ki na nomuni sala. Keimami talaidredre ki na ivakaro ni dau vakarota vei keimami. Na ca ni matai keimami kei na yalo ni yalo ca ni lomai keimami. Na liga dau tara na ka cala, na yava dau lako sese. Keimami sa vakatokai ena mataka nikua ni keimami sa bobula tu ena ivalavala ca. Ia keimami vakavinavinaka ni keimami cabe vei kemuni. Keimami duavata na veika e kaya na daunisame. Ni lomani keimami mai Turaga ni keimami sa tamata ivalavala ca. Ni lomani keimami Turaga ni keimami kila na neimami bula sa tu kece ga ena qeteqete ni ligamuni. Mami vakatusa na neimami malumalumu vei kemuni. Druka ni neimami ivalavala ca. Na itovo keimami dau qarava sa sega ni veiraurau kei na veika o ni vakatura vei keimami na Kalou. Keimami sa lako sese, keimami sa bobula tu ena ivalavala ca. Keimami sa qarava eso na itovo e sega ni vaka na lomamuni. Ia keimami vakavinavinaka ni keimami duavata na veika e kaya o Paula. Sau ni valavala ca ga na mate. E dua na isolisoli talei vei keimami ena mataka nikua. Sa i koya na isolisoli talei ni bula tawamudu. Sa rauti keimami vavinaka ena mataka nikua. Mami vakavinavinakataka na bula. Mami vakavinavinakataka na bula levu ni solia vei keimami. Mami vakavinavinakataka ni ra bulabula vinaka na iliuliu ni veivuvale. Mami vakavinavinakataka ni ra bulabula vinaka na iroqo ni vuvale kece sara. Keimami vakavinavinakataka ni ra bulabula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Mami vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka na luvei keimami. Lako curumi vavinaka na vuli ena loma ni macawa sa oti. Keimami vakavinavinaka ni soli vei keimami na kaukauwa. Rawa ni keimami qarava na itavi duidui o ni kacivi keimami kina. Dau ni veiliutaki ena loma ni vuvale. Nodra susugi voli na lewe ni veivuvale. Nodra bula na itabagone, na cakacaka. Keimami vakavinavinaka tale ga na nodra qarava na luvei keimami na vuli ka. Keimami duavata na veikakana daunisame ena mataka nikua. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ni sa yalovinaka ko Jiova, sa sega ni mudu rawa na nomuni loloma vei keimami ena mataka nikua. Keimami vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka na itavi duidui keimami qarava. Keimami lako sivita na mate kei na ca. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni ko ni maroroya voli mai na neimami bula. Rawa ni keimami tiko na nomuni vale me keimami qaravi kemuni ena yalo e vakavinavinaka kei na yalo e vakacaucautaki kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami vakavinavinakataka na lewe ni nodra bula na veivuvale kece sara qarava na nomuni lotu. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na nomuni talai ena veimata duidui, tabacakacaka duidui era veiqaravi kina. Keimami vakavinavinakataka na veika keimami sa lako curuma tiko na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka vei kemuni ena draki ni vakavinavinaka keimami dabe kina na siga nikua. Keimami vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Keimami sa veinanumi ena masu ena mataka nikua. Keimami nanumi ira era davo tu ena idavodavo ni tauvimate, na veivalenibula duidui era davo voli kina. Keimami nanumi ira o ira na itabagone era tu voli ena vale ni veivakadodonutaki eso era curu tu kina ena mataka nikua. Keimami nanumi ira na lewe ni veivuvale era sa tu ena valenibula ni mona e Suva ena mataka nikua. Keimami nanumi ira na itabagone, tubutubu turaga, tubutubu marama, era dadabe tu ena veisaqati ni veigaunisala duidui eso, era vakasaqara tu na kedra kei na medra. So ena mataka nikua era sotava tu na tiko leqa. So na mataka nikua e kavoro tu na nodra bula ni vuvale. Ia keimami sa nanumi ira vei kemuni na Kalou. Keimami duavata na veika e kaya o Aisea na parofita. Sa sega ni dau lekaleka rawa na ligamuni me dou ia na veivakabulai. Sega ni didivara na daligamuni mo ni sega ni dau rogoca na neimami masu. Sega tale ga ni mataboko rawa na matamuni mo ni sega ni raica na veika keimami lako curuma tu na tamata. Keimami sa nanumi ira na luvei keimami na itabagone ena mataka nikua. Keimami tu e dua na vuravura bolei tiko kina na nodra bula. Tubu cake tiko ga na tawa cakacaka. Tubu cake na kena vagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Ia keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ni o ni sega ni matabokotaka rawa na matamuni mo ni dau raici ira, mo ni dau talevi ira. Keimami vakanuinui ena mataka nikua ni na dodo na ligamuni na Kalou me sereki na nodra bula. Me ra tu na Kalou ena dua na tai ni sala me ra rai lesu, me ra rai ga ki na vuvale. Me ra duavata na veika e kaya na gone cidroi ena bai ni vuaka. Au na ia ka lesu vei tamaqu. Io, e ya na irairai ni dua tamusa yani na cauravou, na goneyalewa. E lia tamata ka lesu tale ki na vale nei tamana. Keimami sa nanumi keimami vei kemuni. Keimami dabe na nomuni serau ena mataka nikua. O ni kilai keimami vavinaka. Ni kila na neimami vakanananu ni sa yawa tiko. Ni kila na neimami tucake kei na neimami tiko sobu. Ni kila na neimami vakanananu, keimami sa yawa sara vei kemuni. Dou so na gauna dou biliraki keimami, so na bolebole lako curuma na bula. Kavoro beka tu na bula ni vuvale. Sotavi beka tiko na lala ni taga. Sega beka tiko na veika e vakarautaki na loma ni vuvale. Ia ena mataka nikua keimami sa nanumi keimami vei kemuni. Keimami kerea na Kalou mo ni sikovi keimami ka talevi keimami tale mada ena mataka nikua. Keimami sa nanuma na neimami dabe na nomuni vale ena mataka nikua. Duidui tu na veika keimami lako curuma mai ena mataka nikua. Vuvale, loma ni lotu, loma ni veimata'isoqosoqo duidui keimami kacivi kina. Nodra bula ni susugi o ira na luvei keimami. Ia keimami sa cabe mai ni keimami vakila na inuinui ni bula sa i kemuni ga na Kalou. Na veitabatamata sa tu e matai keimami, sa yaga ga me cuva na tamata. Ia me lotu vakayalo ka lotu vakaidina vei kemuni. Ni vosota na neimami druka, ni qai vakataudeitaka na neimami bula ni vakabauti kemuni. Sa cabo na masu oqo ena sega ni dua tale na yaca. Na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga. koya ka dau vakatavulici keimami me keimami dau masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Nomuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada neimami ivakavakadewa. Qaravi sara na noda sere ni tacake me lagati na sere oqo, meda dabe tu ga. Na sa vakalevu na sere. Na noda dau vunau saka tiko na mataka vinaka nikua. Marama na italatala Maria Toko. Era vunivola saka tiko ni marama na noda lotu. Wesele Vitu Rotuma. Marama na italatala e cavu saka tu mai na koro Tagaqe, Baravi, Nadroga. E va saka mai na nodra ilesilesi se bera ni ra qai mai taura saka na itutu vakavunivola ni marama. Matai saka mai Rewa e loma ni koro, karua saka mai Lomaiviti, Delana Methodist mai Ovalau, katolu saka na yasana o Ra, koronivuli o Ra High. Se bera ni gole saka mai, a toki saka mai Davuilevu na italatala qase, na vukudra saka na gone turaga na italatala veivuke, na vukudra saka na lewe ni vavakoso lotu. Valenilotu saka oqo na Centenary, ka dokai saka vei au na mataka vinaka nikua. Meu duri saka meu kidavaki kemuni ena mataka vinaka nikua. Vakabauta saka nomuni matai saka tiko ni lesilesi. Mo ni mai domo ni Kalou saka tiko vei keimami ena valenilotu saka oqo. Dina o ni sa mai vavakoso voli. Nomuni lesi saka mai na yabaki oqo, e sa matai nomuni lesilesi. Mo ni mai domo ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu na nomuni cabe saka mai, ni bulabula vinaka. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou, taukei ni bula, na nona veimaroroi voli vei kemuni, veitaqomaki. Viti, vuravura tale ga, na tabana ni tabacakacaka ni veiqaravi saka kina. Keimami vakanuinui saka tu na veivakarautaki, veiliutaki saka tiko na Kalou ki na nomuni bula. Ni mai tiko saka na marama ni talatala, mai Viti saka na vosa mo ni kidavaki saka kina na mataka vinaka nikua. Sa vaka saka toka ya na kena levu. Sa veikidavaki saka tale ga vei keda na ivavakoso eda tiko rawa saka na mataka vinaka nikua, ni sa tiko saka na turaga ni talatala qase, ni tiko saka na turaga ni talatala veivuke, na qase ni vakatawa, dou tiko saka na qase mai na wase naba 1 kei na wase naba 7. Turaga na marama, cauravou, goneyalewa, na isolisoli, kemuni saka na matasere, veikidavaki saka tale tiko vei keda na mataka vinaka nikua, na bula vinaka kei na marau. Vinaka vakalevu na noda rawa ni cabe mai valelevu ki na nona vale na Kalou. Da gagadre meda cabe ga mai, ni mai cava e dua na macawa ni veiqaravi, itavi duidui ka dau kacivi keda kina na Kalou. Loma ni macawa saka oqo, sa ka talei na noda rawa ni cabe mai valelevu, noda mai tiko ena nona vale tabu na Kalou ena mataka vinaka nikua. Nanuma saka meu bau veikidavaki, vica saka na noda vavakoso ra dabe, masulaka tu mai, masulaka tu mai na veiqaravi oqo na valenilotu Centenary ka tokona tu mai vakayalo, vakayago.